kasih Ade, perkenalkan saya Perawat Yuni. Saya bertugas dari pukul 7 sampai 12 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk diagnostik laborat. Yang ketiga, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Prosedurnya nanti saya akan menginstruksikan Ade untuk napas dalam melalui hidung, kemudian menahannya sebanyak 3 hitungan, kemudian dikeluarkan melalui mulut. Dilakukan sebanyak 3 kali. Yang ketiga, nanti Ade batukan, saya akan menampungnya dengan spons sputum. Saya memerlukan waktu sekitar 10 sampai 15 menit. Apakah Ade bersedia? Langkah pertama, memberi minum pasien. Minum dulu ya, Dek. Meminta pasien untuk meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan lagi di perut. Ade, bisakah Ade meletakkan tangan kiri atau kanan Ade di dada dan satu tangan di perut? Menginstruksikan pasien untuk napas dari hidung, kemudian ditahan selama 3 kali hitungan dan dikeluarkan melalui mulut sebanyak 3 kali. Ade, ikuti instruksi saya ya, Dek. Tarik napas. Tahan ya, Dek. 1, 2, 3, keluarkan. Tarik napas. 1, 2, 3, keluarkan. Tarik napas. 1, 2, 3, keluarkan. Bagaimana Dek merasakan perut Ade mengembang dan mengepis? Iya. Kemudian letakkan handuk di dada pasien. Ini sih ya, Dek. Menginstruksikan pasien untuk napas 2 kali dan yang ketiga inspirasi. Tahan napas dan batukan dengan kuat. Ade, nanti ikuti instruksi saya ya, Dek. Tarik napas seperti tadi sebanyak 2 kali dan yang ketiga batukan. Nanti saya akan menampungnya dengan spons sputum ya, Dek. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, 1, 2, 3, keluarkan. Tarik napas, 1, 2, 3, batukan. Bagaimana Dek perasaannya? Sekarang merasa lebih baik. Apakah ada yang ingin Ade tanyakan? Tidak. Baik, jika tidak ada yang ingin Ade tanyakan, jika Ade ingin memerlukan saya, bisa panggil saya di ruang perawatan ya, Dek. Saya permisi dulu. Assalamualaikum.